Bon, an dremener gouspeoù ran wechall hag gant explikasionoù gant ma zud, ma dad ha ma mamm. Ha me 'ma ket soñj ma gouent-se bloavezh ya pemp warn-ugent 23 ha 60 oa. 63. Berr eo. 12 abostol, 11 profed, dek gourc'hemenn Doue, nav arc'hael, seizh sakramant, c'hwec'h paotr gwenn ur a Galile, pemp paralizer, pevar oueler, tri ferson an Drinded, daou destamant, un daou hepken hini zo en aer. Tu recommences tout? 12 abostol, 11 profed, dek gourc'hemenn Doue, nav arc'hael, eizh sakramant, seizh marv, c'hwec'h paotr gwenn an ur a Galile, pemp paralizer, pevar oueler, tri ferson an Drinded, daou destamant, hag un daou hepken hini zo en aer. Feiz ma breur a ya da Wembre. Feiz n'an ket e sul oan bet. Feiz abred a-walc'h. Feiz oan ket en oa la winkel a vank. Bretel a brizennig, gwisket e rochedennig, aet war ar ribot koad ha komañs da ribotat. N'an ket e sul oan bet. Feiz abred a-walc'h. Feiz oan ket. J'étais tard, quoi. Et oa la winkel a vank, en bras en veze, quoi. Bretel a brizennig, il avait mis sa prise. Gwisket e rochedennig, ça c'était le surplus qu'on mettait dans le temps. Et par ribot koad, a komañs da ribotat. Parce que ça c'était baratiné, quoi. C'est baratiné. Alors il est dans la baraque. Ben voilà, c'est une Et toi On a posté Oui, mais je suis obligé de réfléchir. Oui, voilà, c'est comme ça. Réfléchir au fur et à mesure. Dek batiman war al leti. Dek batiman, dek bag war ar Rigner bras. War rigner bras al loar, al leti. Kargad a win hag a vezer, ret e oa tont eus ar broioù ar gwin hag ar vezer, hag e oa tont al livr en kêr Naoned. Dek, goude nav. Hein? Kollet Ah oui, j'ai perdu le fil. Tu reparles de 10. Nav mat barnad e tistreiñ da Naoned. Ya, re zo oa tud Qui passait par Nantes. A oa bet kondaonet hag a oa e tistreiñ deus bezañ goude oant bet Galio. E tistreiñ deus an Naoned gant o c'hleñved dor evel-just int bet klañv pad oant bet e prizonioù bras-se. Hag ur roched gwad kar bet certainement meur a varc'had hag an ar foet e oa deuet gwad eus o izili. Krediñ ma vez penn o retorn eus ar gwelet trist oa gwell e retorn deus ar geiz-se bevet gouzañvet kement a boan. Eizh dornedig war al leur e torn ar piz hag e torn ar peur, se zo reprezant penaos oa tud e tornañ piz hag e tornañ kleur. Met eizh dornedig a zo eizh dorn. Eizh dorn. E torn ar piz gant ar c'hwist. Ar c'hwist oa ar vazh hag oa. Ya, ar c'hwist. Bremañ eo Gant ar piz e torn ar kleur. Seizh deiz, seizh vloaz, seizh deiz ar lun a zeu, seizh vloaz. Seizh vloaz zo war Ar miz. Ar miz. C'hwec'h breur, c'hwec'h c'hoar, se bremañ n'on ket ken Non. C'hwec'h breur, c'hwec'h c'hoar, ce sont les mois, ça fait 6. 6. Marteze. Breur, c'hoar. 12 mois, les deux, les mois de printemps-été et Ouais, mais un automne-hiver. breur, un c'hoar. inox. Ha pemp vloaz dizour e treuze dour tour. Pemp dizour. Ya, ez oa daou bet dilezet, dizour. E treuze dour tour. Pevar eur e kan ar estazi, pevar eur ez on e centre war an iliz, e vije kanañ ar romplioù hag an ofisoù. Tri bezh da Vari. Tri bezh. Ouais. Tri bremañ, me n'on ket kavet pik anezhe. Nann. Tri bezh, cinq bezh. Oui. Trois bezh. Trois, oui. Oui. Tri bezh da Vari. Tri, Me n'on ket bet e faisait une dot, tri bezh da Vari. Da Vari, c'est vrai, c'est vrai. Gerv n'eo pella pella warni, met n'on ket warni ket. Na pella, na pella. C'est peut-être par rapport à un mariage, c'est une dot, c'est trois spéciales. Ha goude an daou n'on ket mestr an ti mab Peri. Mestr an ti, c'est le maître de Maître de la maison. Ha mab Peri, ben mab Perrin marteze. Ya. Ya. Mestr an ti oa mab Perrin. Warner. Bon, cela hep pezh eus kozh Bernard Asblay oa bet aouezet hag Gwenn Drapier oa bet aouezet ivez pa ma kas anezhe dezhe. Peogwir bet zo bet lâret traoù ar c'hontrefed eus pezh 'moa lâret ma zud. Ha sa bremañ piv a lâr just n'eus ket en c'hoût. A-hend-all Bernard Asblay na lâret din les condamnations au galère qui date du roi Louis XIV, donc pourrait faire remonter à 1660 le champ. Mais bon, pas impossible. Hein. Mais ça reste